Aslam d lxir fell-awen, ay igad i yennumen sellen-d i tewriqin-nneɣ d yeḥricen-agi ami nsemma ayen uran d wayen nnan. Win yuɣen yaɣ lɛali, di laṣel, di laṣel i yettili nnfeɛ. Ad yeḥlu wul d lmebli, di ddunit ad imetteɛ. Win yuɣen yaɣ lɛali, di laṣel i yettili nnfeɛ. Yezga wul ad yettmenni, di ddunit ad imetteɛ. Tagi d tamedyazt Muḥemmed Saɛid Amlikec. Wagi diɣen yettwassen s tmedyazt n umezruy, diɣen yettwassen s tmedyazt n teḍsa, tamedyazt n nnecraḥa. Mačči win yekkren kan ad ixdem tamedyazt n nnecraḥa. Leṣnaf akk n tmedyazt nezmer ad d-nini ahat izmer ad ten-ixdem yiwen, neɣ akken yebɣu yili, ama win mi tt-id-yefka Rebbi, ama d win yettnadin ad ikteb, ad yaru, mebla ma yesɛa yeɛni un don akka meqqran. Meḥsub lumuṛ nniḍen akk izmer ad yettfelsef yiwen akken qqaren. Meɛli nnecraḥa, taḍsa, i wakken ad tesseḍseḍ yiwen, mačči d ayen isehlen. Ihi, imedyazen-agi nneɣ n at zik, llan wid meḥsub ixeddmen nnecraḥa. Ula dɣa imi ara xedmen timeɣriwin zik zik, mi ara yili wurar, neɣ mi ara d-awin akkenni akkagi imeddaḥen-nni merra, d igaden akk xeddmen l'ambiance i tmeɣriwin. Igad yecfan ɣef, igad ɣ-ittabaɛen tiwraqin-agi-nneɣ, nemmeslay-d déjà ɣef Ṭaher Uxufac, akk amek i ixeddem akk timeɣriwin zik. Meɛni di sya ɣer dagi kan alamma diɣenna ad d-awin amedyaz, mačči kan d tibuɣarin, tettili tmedyazt n nnecraḥa, meḥsub steɛfawen lɣaci s tmedyazt n nnecraḥa, après tettuɣal d lferḥ, tettili teḍsa di tmeɣra. Ayagi meḥsub iruḥ am akken yenɣes taggara-agi. Taggara-agi meḥsub tettili kan tmedyazt-agi kan, leṣnaf-agi nniḍen, ulamma di tmeɣriwin, mi ntettu l'humour, l'humour-nni neɣ aqeṣṣer-nni, d winna i yettcebbiḥen tameɣra. Xaṭer, normalement, yal tagnit s tegnit-is, yal tagnit tesɛa tamedyazt-ines. Amek akka ara tili tmeɣra, ad d-yali yiwen ad ixeddem meḥsub, ad d-yettawi timsal mačči n lferḥ, mačči n uqeṣṣer. Tura maɛlic, akka di sya ɣer da, ad d-tewteḍ asefru akkagi n temsal akkagi i iceɣben merra tamurt taqbaylit, neɣ i iceɣben lɛebd akkagi, ama d amezruy, ama d ayen nniḍen, lameɛna diɣenna ulac am nnecraḥa di ddunit, ula dɣa di tmeɣra. Ha-t-aya wayen i s-yenna Muḥemmed Saɛid Amlikec. Wagi ixdem-d un sujet meḥsub, c'est une poésie sociale, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi. Yewwi-t-id ɣef zzwaǧ. Yewwi-t-id ɣef zzwaǧ. Dɣa, muqlet, yeɛni, ixdem-it s ṣṣenf n nnecraḥa. Yenna-yak, zzwaǧ n tzurant. Twata tmaqqant. Akufi tečča-t, ur tesɛi tawant. Yenna-yak zzwaǧ n taddart yettseṭṭil tamart. Ad ak-yessal asawen, ad ternuḍ taksart. Zzwaǧ n taddart yettseṭṭil tamart, ad taliḍ asawen, ad ternuḍ taksart. Yenna-yak zzwaǧ n tukmict, tessafag tamɛict. Mi tetbeɛ iɣerdayen, ad ffɣen taxlict. Yelha wawal-agi, yenna-yak zzwaǧ n tukmict, tessafag tamɛict. Ma tetbeɛ iɣerdayen, ad ffɣen taxlict. Yenna-yak zzwaǧ werraɣen teswa ibawen. Neɣ zzwaǧ werraɣen teswa ibawen. Eǧǧ si ras lmal i wakken ad tt-aɣen. Zzwaǧ n tuɣmilt twata tassilt. Ma tetbeɛ iɣerdayen, ad ffɣen tiɣilt. Zzwaǧ n tefnict, cubaɣ-tt am temcict, iwata wejdur si lqaɛ n ticcict. Zzwaǧ n tbeẓṭuṭ, d sser yeskeṭkuṭ, bɣiɣ-tt i wexxam ad texdem taḍuṭ. Zzwaǧ n muɣenjur, d lebni n lajur, ad fkeɣ 100 ɣas ad iyi-tɣur. Zzwaǧ n mlaɛyun, ttḥibbin-tt leǧnun, ad tt-aɣeɣ s 1000 xas ad iyi-nfun. Zzwaǧ n tteḥqiq, cubaɣ tameḥriq, lawan deg fessu, kulci yettreqriq. Zzwaǧ d tin yebran, d asaku megran, yal ass d lḥerc, teswaɣ lǧiran. Zzwaǧ d tin yebran, d asaku megran, yal wa d lḥerc, neɣ yal ass d lḥerc, teswaɣ lǧiran. Zzwaǧ n tmessast, cubaɣ-tt am terṣast. Mi d-tektaleḍ iɣil, tesnerni tardast. Zzwaǧ n leɛmum, deg wul-iw semmum, ɛennaɣ-k a Rebbi, mneɛ-iyi di ccum. Zzwaǧ n leɛmum, deg wul-iw semmum, ɛennaɣ-k a Rebbi, mneɛ-iyi di ccum. Zzwaǧ n tegmat, wellah ma nebɣa-tt. D ul-iw ay d ccix, yessufuɣ tabrat. Zzwaǧ n taǧǧalt, cubaɣ-tt am teɣlalt. Zzwaǧ n taǧǧalt, cubaɣ-tt am teɣlalt, wellah d ur tt-uɣeɣ s uzgen n taryalt. Win yuɣen yaɣ lɛali, di laṣel i yettili nnfeɛ, ad yeḥlu wul yettmenni, di ddunit ad imetteɛ. Ihi, tagi d tamedyazt n Muḥemmed Saɛid Amlikec, d tamedyazt n teḍsa. Tura, yeɛni, akkagi nekkni newwi-tt-id kan akka, akken qqaren brut, kan akka meḥsub, mais lukan, yeɛni, bnadem ad akkagi lmusiqa, ad as-yernu lmusiqa, meḥsub ad tt-id-iɣer akkagi, meḥsub s leḥsas, akkagi, ad yili akkagi l'ambiance ad tili. Muqel tura amek ara d-teffeɣ di tmeɣra. Ad d-teffeɣ tecbeḥ, imi ara yili akken iceqqer, imi ara yili akken ittliwliw, yeɛni s tmedyazt yecban tagi, ccɣel d ṣṣenf-nni n tbuɣarin, lameɛna d tamedyazt n nnecraḥa tagi, tettekkes ɣef wul, di lawan-nni n zik, n zik yakan, muqlet amek i sɛeddayen tiram-nsen, muqlet amek i sɛeddayen, yeɛni, timeɣriwin-nsen s uqeṣṣer. Ɣas ur sɛin ara les moyens am tura, meɛni l'ambiance-nni n zik, elle est différente ɣef tura. Ɣas akka tura, xaṭer tura, yeɛni, yeqwa ẓḍiḥ, yeqwa rrdiḥ, yeqwa ccḍiḥ, yeqwa kullec. Meɛna lbenna ad teqqim kan akken tettwaliḍ. Tura, yella win amek i yettwali. Meɛna lbenna-nni n zik weḥd-s. Imi ara d-teqqim akken, imi ara d-teqqim akken i lwaḥid di tmeɣra, amedyaz ad d-yali, ad d-iqeṣṣer, ameddaḥ ad d-imeddaḥ, tibuɣarin, iḍebbalen, neɣ gad-agi akk merra i itekksen lxiq ɣef wul. D ayagi merra i s-tseɛɛu tmeɣra n zik ticcict. Ihi, ɣas ad nelḥu ɣer zdat. Ɣas ad nelḥu ɣer zdat di tmeɣriwin-nneɣ ass-agi, meḥsub atan ad nehḍer kan ɣef tmedyazt n nnecraḥa akked tmeɣriwin. Ɣas lhan ttawilat-agi afraren, lameɛna ufan Rebbi ad nessexlaḍ cwiṭ deg wayen yellan zik, xaṭer lbenna mačči alamma tella lmakla meḥsub teččur d ikusman neɣ tesɛa meḥsub yal ṣṣenf lmakla yers-d zdat-k, ad as-tiniḍ meḥsub d tagi d lmakla n lɛali. Lmakla d lbenna. Tzemreḍ ad teččeḍ lḥaǧa akkagi kan, ama d ameqful, ama d lḥaǧa simple, ama d kuskus, ama d, yeɛni d lḥaǧa n zik, n zik akken mi xeddmen akken. Meɛna qqaren-ak kullec d ifassen, kullec d lbenna. Meḥsub wwiɣ-d ayagi bac kan ad d-iniɣ, ɣas ad nelḥu ɣer zdat, ilaq-aɣ ur ntett ara ayen i ɣ-d-ǧǧan at zik, xerṣum ad ten-id-nesmekti, xerṣum ad d-nesmekti ayen d-nnan d wayen yuran. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir deg iḥercan-agi i d-nettawi ayen uran d wayen nnan, d timlilit yid-neɣ deg yeḥricen i d-iteddun. Ad ken-ǧǧeɣ lakked ttṣawra-agi d-tettwalim n lɛerc n At Yellilten di lǧiha n Igawawen. Et c'est un plaisir, hein. Hata. Wagi merra d lɛerc n At Yellilten. Ɣas ulamma, yeɛni, yella ɣer deffir-ina, tigi d tuddar kan d-ittban. Ha-tt-an tura tihina, d Tawrirt Iḥeddaden. Tawrirt Iḥeddaden. Mi adrar-in akkin, akkin, wihina d At Yettṣura, wi d lǧiha n Imessuḥal Iferḥunen. Meɛni tagi yellan akka zdat-neɣ, tagi d taddart Tawrirt deg Udyis. Ha-tt-a. Dagi ma nmuqel d akessar-agi, c'est le chef-lieu. Atan tura wagi, c'est le chef-lieu. Wagi qqaren-as Lḥedd At Yellilten. Ha-t-a. Wagi d Lḥedd At Yellilten. Le chef-lieu n At Yellilten. Mbeɛd taɣezfant-in akkin, ha-tt-an taddart-in i d-ittbanen akkin, akkin. Tihina d taddart n Tfilkut. Ɣezzifet. Mbeɛd ar yidis-agi nniḍen, ar yidis-agi nniḍen, d At Weẓru. Qqaren-asen taddart n Weẓru. Ttuɣ kan ur d-nniɣ ara, yiwen lweqt akken mi d-heddreɣ akken ɣef tuddar-agi merra n At Yellilten. Nenna-d, ihi, bɣiɣ kan ad ken-id-wekkdeɣ ɣef yiwet akken n taluft. Mi ara d-tiniḍ Muḥemmed Harun. Anwa ur nessin ara Muḥemmed Harun? Ebba Muḥemmed Harun, laṣel-is n dagi n Iharun-agi n taddart-agi n Weẓru. Ɣas ulamma lejdud-is hujren ar Tefrit, ar Uqbu, lameɛna ass-agi ruḥen, ha-tt-an taddart n Weẓru. Ihi Muḥemmed Harun, taddart-is d tihina, ayen d-ittban akka dihin. Sin akkin, ar d asawen-ina merra, asawen-ina xlaṣ. D Ikfilen. Ikfilen. Ma tagi d taddart n At Ɛisa Uyeḥya. At Ɛisa Uyeḥya, atan sɛan yiwen uẓru nnig-sen annect, icebbeḥ akk adrar-ina. Akka. Sakin ma nḍewwer akkagi, naf Aẓru n Ṭur, atan. Sagi d Aẓru n Ṭur. Yettban cwiya kan akka sagi, axaṭer ilaq ad yali yiwen d asawen bac ad t-iwɛu. Ula d tuddar akka ur d-nban ara deffir, tella Tewrirt Ɛemṛus attan deffir-in akkin. D taddart Tiziṭ. Ɣer yidis-agi llant daɣen tuddar ur d-nban ara. Yeɛni tuddar ur d-nban ara, lǧiha-agi At Sidar, Zzubga, sidi, ma d At Texrict d At Tirurda, zik llan d lɛerc n At Yellilten, ddan d lɛerc At Yellilten, après, imi ferqen taggara-nni merra, mi ɛawden akk merra tiɣiwanin akk n ddayra merra, ddan, uɣalen d la commune Iferḥunen. Ma d akka, ma d anda akka wen-d-ttmeslayeɣ tura akkagi, tagi d taddart n At Ɛeḍḍella, At Ɛeḍḍella n At Yellilten. Ha-t-a, taddart At Ɛeḍḍella, At Yellilten, ideg i d-nettmeslay akkagi. Ihi, Aẓru n Ṭur, ha-t-a, atan deg wakal n At Ɛeḍḍella n At Yellilten. Aql-aɣ nekni meḥsub, aql-aɣ ddaw Uẓru n Ṭur. Ẓriɣ ara ma tettwalim-t-id, atan yebɛed d asawen akkin, wihin d Aẓru n Ṭur, nekni aql-aɣ ddaw-as. Deg wakal-nneɣ dɣa i yella Uẓru n Ṭur. Gar-aneɣ nekni d Zzubga. Akka. Ha-t-an Uẓru n Ṭur. Ihi tagi merra d tizegzewt n tefsut. Ncallah ad tdum tizegzewt, ncallah ad tdum tefsut. Ad isneɣs Rebbi times yekkren, awer d-tuɣal, ncallah. Ncallah ad d-teɣli ṛṛeḥma deg wulawen. Ad d-ifk Rebbi lehna i yimdanen. Ad ɛicen di lehna d talwit. Neǧǧa-yawen lehna, ad ttḥadaret iman-nwen.